ткъолгӀа хьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайратера ду хӀара, АллахӀ реза хуьлийла цунна. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира аьлла: آية المنافق ثلاث, мунафикъ стеган кхоъ билгало ю. Мунафикъ стаг, лицемер ву-кх иза, шалхо лелош волу стаг. Ткъа и ша и нифакъал шин кепара хуьлуш ю: иӀтикъади, Ӏамали. ИӀтикъади, убежденешкахь хуьлуш йолу нифакъал ю, дин чуьра аравоккху цара. Масалан, стаг ша ислам динехь ву бохуш, нахана хьалха маттарш лелош дӀалелаш ву иза, амма шайн кийрахь хьулдина керстанал ду цуьнан. Ӏамали йолу нифакъал иза амалшкахь хуьлуш нифакъал ю. Хьадисехь юьйцург Ӏамали йолу нифакъал ю. Цара дин чуьра ара ца воккху, нагахь цхьа даккхийчарех деллехь ша ду. آية المنافق ثلاث, мунафикъ стеган кхоъ билгало ю. إذا حدث كذب, ша къамел дечу хенахь харц дерг дуьйцу цо. Харц луьй иза. وإذا وعد أخلف, ша цхьа чӀагӀо йича, чӀагӀо кхочуш ца йо цо, юхайо цо и чӀагӀо. وإذا اؤتمن خان, шех цхьаъ тешча, цунна ямарт хуьлу иза. Шега цхьа тешам белча, аманат дича, цунна ямарт хуьлу иза. متفق عليه, хӀара хьадис Бухари, Муслима сахьихь хиларехь барт хилла хьадис ду.